Dwi dod o'r Alban a mae iaith Gaelic bron yn marw, a'r pentre lle dwi dod o, does yna neb yn siarad yr iaith Gaelic. A dwi jyst, ti'n gwybod pryd dwi wedi symud i Cymru, i Siobhan, dwi ddim yn gwybod mae'n iaith Cymraeg. So dwi jyst penderfynu, mae'n pwysig i fi i dysgu'r iaith a cadw y iaith yn mynd yn cry, a dim eisiau nhw i marw fel mae'r iaith yn yr Alban yn mynd rili rwan, cos mond ar y ynysoedd, really, ti'n clywed yr Gaelic, so dwi wedi just penderfynu, iawn, dwi byw yn Cymru, mae yna iaith, a hwnna di'r iaith dwi eisiau dysgu, so, yeah. Dwi wedi cyfarfod Sean, fy ngŵr fi, am yr iaith gyntaf oedd Cymraeg, a dwi wedi gweld mae'n anodd i fo i siarad Saesneg efo fi, so dwi wedi penderfynu, dwi'n mynd i dysgu Cymraeg. A ni wedi jyst gwneud bach o hwyl allan y pethau, cos dwi byth wedi cael gwers Cymraeg. Da ni wedi jyst rhoi sticky notes o gwmpas y tŷ efo pethau dwi'n defnyddio bob dydd. A dwi wedi dysgu yr wyddor, so ti'n deud yr llythrennau, gwylio S4C, trio defnyddio'r subtitles efo S4C. A jyst siarad efo pobl, jyst trio cael bach o hyder i cael sgwrs efo nhw. A mae wedi bod yn, dwi wedi mwynhau dysgu'r iaith, a dwi dal yn dysgu rwan, so, yeah. Dwi wedi magu 7 plant fi yn Cymraeg, mae teulu ni gyd yn Cymraeg, a dwi jyst gweld mae'n pwysig iawn, mae'n yr iaith y gwlad, a mae'n pwysig i trio cadw yr iaith yn mynd ymlaen. Dwi jyst gweld pryd dwi'n mynd mewn gwaith yn y bore, dwi'n medru eistedd lawr efo pobl lle mae'r iaith gyntaf nhw ydy Cymraeg, a maen nhw'n agor mwy i chdi, maen nhw'n ymlacio mwy efo chdi, maen nhw'n medru cael mwy o sgwrs personol efo chdi, cos dydyn nhw ddim yn poeni amdan sut maen nhw'n medru troi'r Cymraeg mewn Saesneg, a dwi'n gweld hwnna'n pwysig iawn i fi. Dwi'n gweld mae'n pwysig os ti'n mynd mewn tŷ rhywun a mae iaith nhw yn Cymraeg, pam mae rhywun yn gorfod mynd mewn yr tŷ nhw, a wedyn maen nhw'n gorfod newid y iaith nhw i Saesneg. Dwi'n cael ymateb positif, a maen nhw'n wrth i fod, because dwi wedi dysgu Cymraeg, a mae'n pethau mawr i nhw, ti'n just gweld yr llygaid nhw yn agored mwy, a be rili, a mae pobl yn just falch ac yn hapus. Dim ots os ti'n deud cymeriad, dwi'n meddwl just mynd amdani, ti'n gwybod, fel dwi'n deud i pobl, dwi dal yn cael problemau efo'r triglio a pethau fel hyn, dwi dal ddim yn cael y pen fi rownd, ond dim ots, dwi dal yn medru cael sgwrs efo pobl bob dydd. Dwi licio gweld fi fy hun yn dal yn mynd yn ôl i'r cymuned, cos mae'n pwysig iawn i fi i trio cael mwy o pobl yn y iechyd o Gofal i siarad Cymraeg. So mae'n pwysig i fi i bod yn ysbrydoli i pobl a trio cael mwy o pobl i gweld sut dwi wedi gwneud y dysgu Cymraeg a cael mwy o pobl i bod fel y fi a just dallt yr pobl maen nhw'n edrych ar ôl i iaith gyntaf nhw ydy Cymraeg a parchu hwnna. A dwi just licio cael mwy o pobl siarad Cymraeg yn y diwedd.